My sermonette is entitled, Christ is well positioned. Tumaelo yami emkhutshane ethi uYesu umebhonke kwindawo efanelekileyo. The key text is found in the book of Revelation, chapter 1. I will use verse 13 as the ladder to reach out this title. Na phakathi kweziphatho zosixhenxe ezo ofana nonyana womuntu embethe ingubo efike ezinyaweni ebhinqe emabeleni umbhinqo wegolide. And in the midst of the 7 golden lampstand, the one who is like the Son of Man. Inkosi ke mayisikele ukufunda kwelizwi layo ngoko ade abuye uYesu. Amen. Molweni izihlobo zami ezithandekayo. Siyambulela uThixo othe wenza kwenzeka. Kananjalo ifolos ezilapha endlini zegospel ndiyazibulisa ngegama kaYesu. Buliseke uApostle Maphethu ngegama kaYesu. Akuzalwa mntana ngoku uzoshunyayela. May God bless you all. Pampopa singene kwintshumayelo yalo mzuzu. Khani ndizolele nje kancinci ndibethe i-email eya umnini weli lizwi ndizawuthetha ngayo. Ngoba ndintloko kwezo ndawo kuzo. Nkosi ethandekayo, eli thuba lelala qonga ilo lethu lelala zizulise. Masinciphe thina wande wena. Ezi zinto ndizicela ngegama elinamandla likaYesu. Amen. Ngoma yokuqala endithanda ukuba siqwalasele yona yeyokuba phantsi kwazona ziphina imeko, phantsi kwazona ziphina imozulu, but Christ is ready to carry us through. Each time the ambassador comes from the heavenly courts to visit God's children, the salute from him is, fear not. Nalolonke uphuma phephetha kwinkundla zasezulwini ethunywe kubantwana bakaThixo abaseluthulini. Uyabuva xa saluta athi mosukoyika, mosukoyika. Yeah.
Yafuna ke izihlobo zami singakunaqhala ubumcimbi lo ayingowethu ngokaThixo. As I'm standing in front of you, I owe you a lot. I'll try within a shorter space of time to give you what I have, because I cannot offer what I don't have. Ukwelgama ngelithi the book of Revelation. Incwadi yesishilelo. Yeah. Uyawuphawula ke inyoba. Semba sithetha ngencwadi yesishilelo nje. uThixo uphethe agenda to reveal himself to the humankind. uThixo uyasityhila. Uphethe lo khasi ezulwini. uThixo uyasityhila uba ungubanina. Okokoko sathi sangena isono eEdeni. Sathi sawungena isono. Umuntu wasithela uThixo emntwini. You can leave the most love verse, I think. Chapter Isaiah chapter 59. These are the Bible. Sandra sky offers sifutshane basingasebenzisi nengalo yakhe nendlebe yakhe ayikuthuntu bingephi kodwa sizono zenu ezikusithilisileyo ukusoba kuni. Yeah. Umuntu phambi kokuba singene isono wayonwabele ukujongana kunye noThixo usobuso. It was an open communion with God. Emva kokuba umuntu eqhawukene noThixo ngoko nangoko, the plan of redemption was in place. Since kwangena crisis, ngoko sikule ncwadi ke yesishilelo. Yeah. But to understand the book of Revelation, funeka kuqala sijonge intoba ncwadi yeGenesis is the book of beginnings, and the book of Revelation is the book of consummation. Okay. In other words, in the book of Revelation, the plan of redemption has come to fruition. From the book of Genesis, uhambenayo iBhayibhile yakho, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomy, Yoshua, Bakweburu, uqala kaSamuel esibini kaSamuel, uqala kumkani esibini kumkani Ezra, Nehemiah, Esther, Yobi, Dumisu, Ezekiel, Ishumayeli, Ngoma yaZinkomo, Isaiah, Yeremiya, izililo zikaYeremiya, Ezekiel, Daniel, Hosea, Amos, Obadiah, Yona, unika unawo wabakuze mfani wakayise kamia umano wakhe uyokandwa abela ngapha kwephepha elinye between the Old Testament and the New Testament. Elo phepha linye liphethe the 400 years. Ugqithe ngapha kolukhongozelo nguMateyu, uMarku, uLuka, uJohane, ncwadi yezenzo zabapostile, amaRoma, amaKorinto okuqala nawesibini, konke uqabelwe umqandwa ncwadi yesishilelo. uThixo uphethe icebo losindiso. uThixo, his plan of redemption is unwavered, and Christ is at the central position, beginning from the book of Genesis. Genesis city, when Yakubis Muchaba 3 verse 15, Yakubis Muchaba part upon a verse, the Pagan Biblian Codebilia, Yona, Yakutum Sitomo, when Yakutum this tale. That is it, so I'm over winning the plan of redemption. Withdraw the demarcation line. The enemy will do some against your own devil. I'm not the man in the Bible. So the color city, God's plan shall stand. Who's a wickable cat? Come what may. I will suma in them politicians. I will suma in them earthly monarchs. I
akusukuma itebo ewe state president akusukuma itebo na United Nations kusakulitebo ntatiko because enemies were Lord God chikumani kutimoje dumiso chapter 24 verse 1 nanga ya ofa istamati nensansego yangu na bemelio abakulo Bwana sana ndibasa sanjege nchekele kwa Yesu leo. Pakwa Yesu leo mkono wake ndisikue. Uti Yesu as a champion in the last hour. In the 66th book. You know uti Yesu leo asa imwa Yesu leo lo jojo ubanjwa kukutewa ungeni kwa authority na manja gatiko. Etewa iwe power then the Roman Empire at that time. It was Domitian who was the Roman emperor. Wasisanda who John the Beloved. Wasisanda uye. Tikolera kandi city boy. The Lord can John at Magazine upon persecution. Uringa is kept Soskayes. Is kept singing, Lord, I am with you always, even unto the age. Over here for the Lord in Chetayo. Now, when I get on the brow of the Mount of Olives. And we want to Matthew chapter 28, verse 18 to 20. When my Jesus said, all power is given unto me in heaven and earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Lord, I am with you always, even unto the end of the age. So let me tell you out. And when Jesus tells me so, let's tell you who no, as a son of Yegas as Yahweh say, let's tell you so city. You want to know? Nani, put the best person. Then what I believe I am not alone. If my God is faithful in his promises, I am not alone. What you want to know? Nani, put the best person with God. South African Canada, the South African Canada, and we are creating a common God. Why am I by? And we are pushing back. See, I think you can I'm not just another person that's not broken. But under the precious promise from above, Lord, I am with you always, even unto the end of the age. Utiko yema, ematini, utiko akakumbi, ematini, kolera katicho, utiko tembeli. Lapa pamwe namhlanje ngenxa yeso sithembiso uJohn suffered persecution uyathutshiswa apha ngikholelwa xa ndisithi kuwe ukuthi kuthenziwa nawe uthethe lonke ukuthi kuthe awu uDomitian wayebona uJohn ongakhoma wayebona uJohn wayedwa ngelo xesha umsayisandla akayazi uJohn ngahambi yedwa uhamba kunye noYesu akayazi lonto uyengathi uYesu uthule uthi ndindenje bamsisandla asawuyazi bandiphile kakhulu yani wasolula isandla sakhe wamthatha uJohn lo ubhala incwadi yesithile wamthatha uJohn wambilisela ioyile ewe wabilisi oil uthole kuyo oil yabaseli oil ike yawubila ioil wesiwana uJohn dikholelwe kadisithi kuwe ngapha nangapha yayingamajoni amabili ekhulekwe umatyathanga phakathi kwamajoni amabili bonke abantu ababebukele babebona uJohn yedwa bebona ioil ebilayo bebona amajoni uphahile bebona ifitting ezawayikhethakhe ioil ebilayo dikholelwe kadisithi kuwe babengazi
Uthixo is one position. Fear not. Sulakasa. Uthixo wethu thembile. Supernakha. Koleka nisithi kuwe. Yangena captain yegrita. Yamanga phaya. Yakujohn up. Yakamafutha bilayo ngapha. Emila phamajoni. Ewe into ezinendaba ezibuboya. Into ezikhalulala. Ewe emideni silale ngentsuku sigadikhandwe. Namhlanje siphathe indoda engekhoyo. Ewe babengayazi. Okokuba ngoba mphathileyo is the ambassador from above. Ewe ambassador. Kakumkani unkosikazi. Babengayazi loo nto. Udomitian wayebona uJohn. Kanti another figure who is supernatural was standing next to John. Wayelapho Yesu wasebenza. Ndona nabantu basoyika. Ndona nabantu basibelekhaya. Ndona nabantu basingayithetha inyaniso nathi. Njengoba injalo. Ndona nabantu lokubana soyike ukuyilandela inyaniso yakho. If this book is born from above, then another was spending time. There I stand in front of you. I recommend this book. I stand in front of you fearlessly. Wow, you go and not do yourself. I is foolish. The great philosophers of this world, they know nothing. Because what is in this book cannot be tested in laboratory. Because it is far above their instinct. Fear not. Musikoyika. Yaba by command. Ujon Nakumapa. Nanga what Jonet says it is. Yakwa side the commander. Yakatenshi. Sakwashen is the Yati Ukanego Yakwas. Yati Kalakats. Now you can execute the command. Zakani says, Sawakurula Machi, Samkurulu Joe, and Venko was a net open water match. That 1, 2, Sabeti left and right 10, Sabeti a few steps forward march, and Venko was a better right about 10, and Venko was a better few steps forward march, and Venko was at the close water match. Satimana does Venko was a left and right 10. Sachi can seven from one. Welcome to the game. And Venko, there was a Magabu as a Katisa. Some poor shadow John. One day in the oil. Who tell John SSS Spacey. And they can get the oil. We are swabbers in the power. What can the oil? What can the oil be like? Let me lie. Because my Jesus can command the creation to serve his own purpose. We are past Ukutoka and Dwekenanko. We need finish line. We are past Ukutoka. No one got to go for your daddy. And the family to we are past Ukutoka. Yangonya was so Wakoka, wakoki miteto ya science. Ewe kaibili oil, it consumes anything. But let them, what about them John? At Christ's command, leave him harmless. Ugabets, and then of Papa Yasu the oil. The Lordess of Amelie was our collapse John. Sugareto Yemanko, Yati Yamanko Lendo, Yati I highly honored to be suffered for the sake of my Jesus. Ebugam to be said, Yamanya Lando, Mamona Bando for, or Towers oil in a bilayo, and the scalding oil was bubbling around him, and yet look for, why am I God? I called over my high corner. Sikilisana mwenye nifika. Wakuchocho. Watunyele spitting sacerdotes. Yaka shujona tunyele spitting sacerdotes. Tina kwa
sinikwa incwadi esithile. Kholelwa kanti sinikwa incwadi esithile. Sicela sami esithandekayo. Sicela amagwaba ajike. Ngoba xa siphethe le ncwadi isekuthi with pains. Sicela abantu abazolama abajike sibaqalele. Because this is not a joke. Kanifunda le ncwadi esithile. Yazwe ngoba this book came from the banishment. Isuka ewe le ncwadi ePatmos wathathwa nomfo wawulahlwa ewe kwisikithe ekuthiwa yiPatmos esizinze kulwandle ubizwa ngokuba yi-agency. Although Patmos was the place of torture, but God changed it to be the heaven window. Yabayaba yokujonga isuri. Yolonto John emani ukuthi ndiyabona. Precious sihlobo sami esithandekayo. Ndikholelwa kanti sithi kuwe xa ujongene notshaba uThixo akakufundisa iitricks zotshaba kodwa uThixo ukufundisa ngayo. David wayesawujonga noGoliath. Zange anikwe ezi tricks zomjonga noGoliath kodwa uThixo watshiya umkhulu wakhe. Yaphuma kanti bethepondweni isithi ukuthi kunamandla ngaphezu kwenyawo nebhele yintoni enye nokuma phambi kwakhe. Uthe awuthi mgilu uGoliath yatsala i-reference le nto kwiklasi yomntanzi. Wathi uThixo owakuhlangula ethupheni lebhele yasemlonyeni wentonyama unako ukufundisa kuba isilathenje sasesizulwini sithi istrategy sasesizulwini kufuneka ewe uye uhlohlwe uThixo emqondweni. Kufuneka apha emqondweni uyuhlohle uThixo. Akufuneka uye uthwele utshabe emqondweni. Ya uhlole uThixo. Kakufundiswa ithela ebantwini. Kakufundiswa ithela ebantwini. Azifundiswa false notes. Zifundiswa the real notes. Ukuze babe besazi real notes. Emveni koko bazokwazi usahlula i-false notes. Enjenjalo isu ikufundisa uthini isu. Ndikholelwa kanti sithi kuwe uthe uJohn awubasesiqithini sasePatmos wavela uYesu ngomgabagaba wavizithe uJohn waphuma emhlophe wavela ephuma kwizulu lesithathu wamqumla kwi-study space wangena kwi-atmospheric heaven waphuthaphutha umkhondo oewe oya kwimediterranean sea waphambuka wajonga ewe kulo ewe eRoma utawufika waphambuka wajonga i-agency wawulendisa kweso siqithe singangenqindi in that rocky island wawuma ekanti koJohn. Uthi uJohn ewe verse 10 chapter 1 incwadi esithilelo chapter 1 verse 10 uthi kanti kumoya ngemine yenkosi yeva ilizwi emva kwami ewe ingathi sisandi samanzi amaninji. Ngexesha uJohn yeva ngathi sisandi samanzi amaninzi kuba uJohn ukholelwa sisandi samanzi agency naye uYesu wasijika wavakala njengesandi samanzi. Bathi ngoku ithi iBhayibhile amanzi ayengcola ngaphezu kwamanzi agency. Ukanti okokuba another one above the seas, the master of the seas and oceans has come. Utawuthi uJohn athi yangathi sisandi seqilongo. Ndikholelwa kanti sithi kuwe ithi ingxelo yeBhayibhile nomfo uthi ndithetha uthi guququ ukuthi guququ kwami ewe leyokuwa nawisituba uthi wandibethe phi ngesandla sakhe sokunene. uYesu akayo left we right.
and you are from the other land. Bangamangini angabakhona umcimbi wakho ukubakho wamanga owakho wayebesikiwa ngesangalo ezomngcele uyesu-ke akazuhlala ngamangcele uyawuhlala ngamangcele ebanye aba bakulefti ngebezama upractisa ukuba ngamangcele uthi wasolungisa usolunga khona kanti sithi kuwe uthi John Petete uthi nathi nawuthi you know kanti kuquququ yabona isiphatho esisiqheke sesibaya ndikuverse 10 uthi na phakathi seniyibambe bashimayeli kuba ndizabuya kula ndawo kwemali ezalayo naphakathi kwesiphatho sesibane ezisiqheke ithi ofana nonyana womntu. Mark that word ithi ofana nonyana womntu. Uzibambe loo ndawo ndizawukushiyela nje kuyo andizulibazisa but mark this uthi wathi akumjonga wafika intloko yakhe ewe iinwele zakhe zimhlophe okokwayenekusho kufana nekepu ukakiwe ukudescribe because wathi akumjonga uyesu ezaa nwele zimhlophe wabonwa lo he is older than the ages and yet he is younger than the future. Uthi ndathi ndakumjonga apha ebusweni ndafika ubuso bakhe bukhazimlo kwelanga uzuyibambe zeniyibambe bashumayeli ningalahlekwa ilanguage yeBhayibhile. The language of the Bible is very deep but the vocabulary is too weak to reveal the depth of divine things. Each ofana ndakumjonga ndabona ukhanya ewe ufana nolelanga uthi bayijoni ndabona okhanya ekubonakala ukuba ilanga amandla alo athatha ayikho Yesu ofana nokuqaqamba kwelanga but he is the source of the light of the sun. Ofana nonyana womntu uthi ndathi ndakumjonga amehlo lam ezikakumba zombulwayo ezi zifanelwe izibheki yabona ezingakumba nindijonge ngazo uthi uJohn kulaa ndawo ibifana uvele black and white uthi kwakuphakama uthi wathi sajongile wajonga ingubo yakhe wathi akuyijonga ingubo yakhe wafika inde imhlophe akumjonga besinqeni wafika ewe kukho a-golden gate umphingo wegolide yathi le nto yawahamba wabona ukuthi mele iinyawo zakhe uthi yayizezombeni. Listen very carefully. Uthi wakuJohn uthi uYesu John udomishiyeni Roman Empire ayinawo amehlo athambileyo ndim mna Yesu I'm more powerful than the Roman Empire. Yindlela esixelelwa ngayo. My Jesus is more powerful than what you are fearing of. Let your yikayo uthixo ngaphezulu kwayo. You want to be something as a sweet is the fear not. You know, Kolene kanti sithi kuwe kuthiwa wayenengqubende emhlophe
indlela oxelelwa ngayo ukuba kuxoxwa kwathi akuxoxwa kakusawuxoxwa kwinkundla zelizwe iba zigama ezimnyama nezibomvu but yes umgwebo ufake indawo kuba i-articles zomthethelela umuntu usikhola khona eKhalifari. ayona west yaba sinawusubili mhlawumbe kasine chance sokuchelela because I'm late now andikenzilwa kodwa ke senza mqini but andikenzilwa but iba uthi uYesu kuJohn wena John you are powerless uDomitian powerful but mna inkosi yakho I am more powerful than Domitian. Therefore sukolike khona kanti sithi kuwe ithi iBhayibhile kayithetha naphakathi lapha kukhona umhlathi naphakathi kweziphatho ezisibane ezisixhenxe ndilapho kodwa phambi koba siye kunyana wonke lokuthiwa uphakathi kweziphatho zesibane ezisixhenxe wakhe sithi nje qwi laa nto ithi ewe unyana wonke sasithine mnyana kaThixo but each time uYesu esi-addressa uthi the son of man. Yakuyiva incwadi kaLuka chapter 19 verse 10 imani ukuthi unyana wonke weza kufuna nokusindisa onokulahlekileyo wathi enkundleni ewe kaPilato wathi ewe nawe semtshini emveni kokuba kumbona unyana wonke esiza engasemnene kwamandla bebamba uYesu athi unyana kaThixo ngapha abe engunyana wonke ngapha because in him two natures blended together, the human nature and the divine nature blended together. We are spreading them as just like a coin. The coin has a tail and a head, and if the coin is carrying only the tail without a head, I tell you valueless. Therefore, we are open your head to your tail. You're not a person who's tail. You're not a person who's City. Ewe ikolonekani city kuwe ungasidibanisa i-world treasures ngeke sikwazi ukuhlawulela umono eyi-one but the precious blood of Jesus was enough because he is carrying the two natures, the divine nature and the human nature. Indlela isivele demonstrate ngayo ukuba uYesu kodwa angayaziyo what we taste he has already tasted it. You know, lento sivale ibuhlungu uYesu ifemqala uyasana nendlala uyasana nobunzima uyasana nenkathazo uyasana ne-disappointment uyasana ne-family conflict uyasana nayo yonke khona bekade sithi kuwe wathi akugaleleka kwintokazi eyayisiquleni ithi iBhayibhile yabo wayenxaniwe ediniwe ewe kwicala lomuntu wayediniwe wayelambiwe but in the divine nature, he is the giver of rest. Kwitala nasenyameni wayenxaniwe but kwitala nasethithweni wayekwazi ukugqobhoza ilitshe leqhwitha elityeni bekhupha amanzi. He is the controller of the oceans and the waters of the deep. But at that time, as the son of man, he was thirsty. In human nature, he was hungry, but with divine nature, what was wonder? I'm a water. He is the son of God.
owayebonile for 4 days. Wathakuma isathi incwadi John chapter 11 verse 35 uYesu walila. But kwicala lasebuthintweni izathi iBhayibhile asisuthi zonke inyembezi zamehlweni ungabisaba kokufa nasijulile nakukhala kuba izinto zokuqala zabe zigqithile. Ewe siphethe that title ethi he is the Son of Man. But apho ndibhalele khona ndibhalele kulaa mdawu uthi naphakathi kweziphatho zesibane zesixhenxe kasifika kule ndawo be sober, be vigilant, kuba ngoku sizawungena kundoqo. Iziphatho zesibane ezisixhenxe kwincwadi esithileyo zimele amabandla asixhenxe ase-Asiya, ibandla lase-Efesasi, ibandla laseSmina, ibandla lasePergamum, ibandla laseThyatira, ibandla laseThyatira, ibandla lasePhiladelphia, ibandla laseLaodicea. Lamabandla oyi-7 amele zeziphatho zisixhenxe. Ususiyele phakathi kwezithilelo chapter 1 uzawufika iBhayibhile isithi because let the Bible interpret itself. Kuba sawufaka ezinye interpretation sizawuxoxa. Ndibuye ndithi kuwe ayekhona namanye amabandla aseAsiya, but why kukhethwe la mabandla aseAsiya? La mabandla oyi-7, as symbolic kwincwadi esithilelo is the prophetical book. Incwadi yesiprofeto. It is an apocalyptic book. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe la mabandla oyi-7 amele ibandla likaThixo elinye elithubeleza kumabandla wahlukahlukeneyo. Limele the complete time of the period of Christianity. Oyi-7 kuba ndikholelwe xa ndisithi kuwe igama elithi 7 lithetha the perfect number, lithetha the completeness. Kuba xa usiya kwade esithilelo ufika kukho omoya abasiqeda bakaThixo, ufika kukho amabandla asixhenxe, ufika kukho amaqina asixhenxe, ufika kukho amaxilongo asixhenxe, ufika kukho izibetho ezisixhenxe. Kugquba u-7 yikhodi yasezulu. Wathi mhla uNebukadinezari wafaka abantwana bakaThixo emlilweni, wathi out mawaswe kayi-7 lemangenyawo izulu lathi ngoku he is touching the untouchable. Wathi umlilo wawuvutha kayi-7, wathi uThixo ka-7 yintanda yam enkulu, kuba umlilo wawukwazi uyishunqula intsimbi. Baxhwala abantwana bakaThixo ngexesha baxoxayo, wayephayo uThixo ekhodi, wathi uyesu awusondele ekhodi, bathi uThixo uzasihlangula. Waqonda okokuba abakathethi yona, walinda. Bathe bawuthi esihlangula engasihlanguli, we will not bow. Lemangenyawo izulu lathi hayi ke ngoku bakhulile bayalingana, umlilo ungaphezu kwabo. Wehlapha uyesu wabheka emlilweni, ngexesha umlilo uvutha ingathi uyasipina, amadala akhe akhohlakele, abantwana bakhe baxwayiwe. Utsama ku-7 kusakwathiwa mawaswe kayi-7 behla izulu. Ndikholelwe xa ndisithi bathi bawungena bexwayiwe. Yewethu ngoku uyesu usengaphakathi, wathi ngoku umcimbi ngoku ngowam. He commanded the fire, wathi kumlilo abangaphakathi usibayeke itya aba bangaphakathi. Kuba uThixo uyaziphendula izinto, zanizoyika intsana.
ukuthika waphendula mayela sanibonile akanisombezi ubitsa wasizawushona athi bawufaka abantwana bathi empilweni ikholelwe kanti sithi kuye wayengafiki empilweni but wayesoloko ehamba naye. But the fire revealed the presence of Jesus. Esikhathazo sikhabelayo uthini ufuna usebenzisa zona ukuthini ubani wena ngaba wami uyethakala wahlangithakala nakawugulova uhlangithakala ule hayithakathiwe uyabakamita uthayithakathiwe uyabakafellowship hayithakathiwe uthixo kule ncwadi yakho ufuna uzithini ukubani ikholelwe kanti sithi kuwe wakwazi wathi besingafakanga amadoda amathathu but now ndibona amadoda amane ehamba empilweni ekhululekile kuba laa mpilo yayishiqulitsi i-handcuffs wasibethaza khawuke washiyeka ingubo washiyeka inyama yomntu washiyeka inwele nomsi awagqobhoza kuba bebehamba nokuthi ikholelwe kanti sithi kuwe asizamngena enkathazweni uyesu uyasiposishina emekakule nakule nqabi yoyikayo uhleli phezu kwayo kwesisitudio phezu my Jesus is well positioned. Nale nto sayigcina kangangoba abanye ingase bangagoduki kuba bashiya Sathane basiphekela izindlela mandikuxelele phandle go with power and boldness. Abanye besengomso bangaphangela emsebenzini kuba imanagers izintsha into ezingazani nathi but ngoku ndithi kuwe my Jesus is well positioned. Fear not. Jesus is well positioned. Kole kanti sithi kuwe nakwayiphi ingxaki sijonge ingxaki check undawo Yesu ndizonikelela ngokuba undawo Yesu. That is my responsibility as the preacher. I am not here to advertise myself. I am not here to show the skills in preaching. I am Zekondo kama ngokuba umaso ngokuba uYesu undawina. Ngizwe ukuba ndithi kuwe ke sukoyike kuba uYesu is well positioned. Hamba nami kanti sithi kuwe uYesu well positioned. Ndicela uzuthi ka ugoduka wofika phakhaya uzufuthi you are facing the reality. Ndithi abofuna incwadi yesitshilelo chapter 2 incwadi yesitshilelo chapter 3 uzawufika lo mabandla oyi-7 engqaqaphaya izawuthi iBhayibhile Christ is in the midst. uYesu usesazulwini isazulu i-controlling position. It is the authoritative position. Wena wake wayibona lakoko yebhayisikili yefile bhayisikili ufike ukho ezazilanda zikonekta ikoko kunye neframe ne-wheel frame le irem lebhayisikili ikoko nathi apha phakathi. Christ is at the center. He is controlling. He is through position in his church. It will be through position. Lord will eat abandoned God. To be join human leadership. Mabaya zoko by temporal arrangement.
Otherwise, the one who is in charge is Jesus of Nazareth. In the house of faith, Jesus is in control. My name is Abashine God. Ekuchwe kabani. Abanye bakuchwe muri. Abanye bakuchwe zintugu. Abanye bakabene nabefundisi. Zinithe izinto zikhupha abantu. Ukhutshwa njani kuThixo yinkunkuma ephambi komtshayeli efana nawe kuba siphume sonke besisebungqongeni zolulwa izandla zobabawo savuthululwa sazofakwa ngaphakathi le nkunkuma ikukhuphe enkonzweni yilena ithole kulo mgqomo uphuma kulo. Both of you nize kuYesu waseNazareth usithathele isibindi sokuba kukhuphe enkonzweni. Christ is in true position. And Katalobi politics is where we position in South Africa. Christ is in his true position. And Katalobi elections is our Pumas team, but Christ is in his true position. And Katalobi is based in gender-based violence, in big and journey, but Christ is well positioned. And Katalobi, the crime of South Africa, is continuing to rise, but Christ is in true position. And Christ is in his true position. And but Christ is in his true position. The Christ of the church. Don't worry. But Jesus is well positioned. And we don't get on chapter 2. And we also see as a letter that format. The center. Yes. Yes, and Libanda no weak. Then, as that's what happened, your recommendation guys. Then, emvakoko ibe isithembiso sereward. After the reward izawuthinqa lo nendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla abantu abangamameliyo abasulenza ixesha abantu abamamela abanye abasulenza ixesha abantu abamameli founder abasulenza ixesha abantu abasulenza ixesha ngabamamela isiqu sesithathu sokuthi masabeke izawuthi ibhayibhile ngoko nangoko ngasingena kulaba bantu 7 sijonge correspondence esikwamiyesu izawuthi nje sibekwa nje ivula ithi sibhale isithunywa sebandla elise-Efesu uthi utsho lowo usibambile inkwenkwezi ezisixhenxe ngesandla sakhe sokunene lowo uhambahambayo phakathi kweziphatho zezibane ezisixhenxe. Loo nto ithi kumnawe once kwakuthiwe he is moving kuthiwa kuwe he is moving with times. He is moving with different periods of time. Christ is moving with his church. He is always in his true position in each and every church. The corner can see the word. It's a one put you by me. Yeah. Just to be brief with you, with a power of kwibandla laseSmina izawuthi ngoko utsho lowo owayefile
ngokuya ngofika lihleli ngalo lonke ixesha ezichaza u-address i-challenge abajongile umane ukuthi I am more powerful than the problem ojongile, I am more powerful than the persecution ojongile. Ewe uthi kwibandla lase-Efesus ndikhulele kanti sithi kuwe uthi lo uzibambileyo ewe iinkwembe zezikhali ngesandla sakhe sokunene kuthiwa i-human leadership isezandleni zikaThixo sukugeza isezandleni zikaThixo indawo nje ayikho nje esezandleni ikwisandla sakhe sokunene. Ukunene is the sign of power, a sign of victory, a sign of authority. Ka ezawumela unyana wabantu Yesu umanda sekunene ndikholelwe kanti hamba nam kanti sithi kuwe ibandla lase-Efeso lithetha desirable onqwenelekayo. Ebandla is symbolizing amaKristu awayephila umnyaka ka-AD 31 up to AD 100 after the ascension. Libizwe labandla ngokuba it's an apostolic church. Ndikholelwe kanti sithi kuwe ewe kasiphuma kwela bandla ewe singena kwibandla lesibili singena kwibandla elaliphila kusukela ngomnyaka 800 uya kuba ngomnyaka ka-323 AD. Ibandla laseSmina yayilixesha ewe elalinzima kusidla irhele likaKesare. Yiyo loo nto kwala bandla kuchapter 2 kukho into ethi kuchapter 2 verse 10 ithi mosikoyika nabuli bunzima zakuva iza kudinilingwe iza kwanembandezela imihla yeshumi thembeka mde esekufeni ndokunika isitsaba sobomi. uDiocletian wayethatha phambi konyawo bebulawa abantwana bakaThixo ukusukela ngomnyaka ka-303 ewe AD uya kuba ngomnyaka ka-313 okokoko kusidla irhele likaKesare. But uYesu uvela pha uthi uthando wayefile wabuya wafika. Ngamanye amazwi iBhayibhile ayisithi asizubulawa, iBhayibhile ayithi ayisufa, but uYesu uthi I am the resurrection. Fear not, Christ is in control. Siphume ku-323 AD ewe siyongena kwibandla lasePergama elaliphila ukusukela ngomnyaka ka-323 ukuya kuba ngomnyaka ka-538 AD. Ewe amaKristu ayephila ngala period arepresentwa ibandla lasePergama. Ndikholelwe kanti thetha kuwe still nalapho uYesu uyavela ekwi-controlling position. Siphinde sitshintshe sigqithe siye ewe kwiperiod kusukela ngomnyaka ka-538 yakuba ngomnyaka ka-1798 ibandla ewe elo laseThiatira. Elo bandla elo ibandla laliphila during the dark ages apho babebulawa abantwana bakaThixo. Ndikholelwe kanti sithi kuwe ewe apho uYesu uyasityhila uthi njengabebulawa nje uthi utsho lowo unenyawo zobhedu. Into yobana athi uYesu utsho lowo unenyawo zobhedu uthi noba banganitshayela aniyindawo. Why ukhetha ubhedu? Zikhona ewe izimbiwa ezimore precious than ubhedu. Why ukhetha ubhedu? Why? Ukhetha ibrasi ka ezinyaweni zikaYesu ukhetha ngebrasi. Why? The brass is the combination of two different minerals. Kuba ubhedu ayonto eyombiweyo. Thethwa ngeyesu uhlanganiswe i-iron kunye nekopha zafakwe emlilweni zajika both of them zasisidudu zithe zabe zikwi-liquid form kwabaswa omnye umlilo ongaphezulu konowa ukubaselwe zona
ukuze wona ukwazi ukuba usidibanise. Zadityaniswa kwadityaniswa iron kunye nobhedu, I mean nekopa, zadityaniswa. Zike zadityaniswa empilweni kwavela ubhedu. Yiyo loo nto kuthethwa ngeenyawo zikaYesu, ukuthi iinyawo zakhe yayizezobhedu oluvuthiswe empilweni, kwabaswa umlilo more than ever, the last level of heat. Then kuthiwe ke ngoku iinyawo zikaYesu zezobhedu. Mamela ke, i-iron inamandla but ulumbitsiwe zityiwa zomhlaba iruse. Ikopa ithambile but ayirusi, ihlala iwayawaya. Ngamanye amazwi kuthiwa Christ's kingdom is powerful and is endless. Akenyuke ngebhalon paper. He is in control forever. Angizohlukana naye. Ndiphuma ewe kwibandla laseThiatira ukusukela ngomnyaka ka-538 during the dark ages ukuya ngomnyaka ka-1798. Then from 1798 uya ngomnyaka ka-1833 libandla ngoku ewe laseSardes, which remains. Okushiyekileyo emva kwala persecution aphumela amaKristu athi awuphumela abizwa ngokuba kuseSardes. They survived those persecutions. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe xa siphuma ewe kulo period ewe yaseSardes, singena ngoku kwiperiod kusukela ngomnyaka 1833 uya ngomnyaka 1844 sithi gqi kwibandla lasePhiladelphia. Ibandla lasePhiladelphia irepresenta amaKristu aphila from 1833 to 1844. Apho athi uYesu xa eziveza athi utsho lowo unesithixo sikaDavide othi akuvala kungavuli bani, akuvula kungavali bani. Ndizothi kuthini unesithixo? Ufaniwe ubutyebi belizwe siyamnxiba ibhalaklavu. Khangela indoda enesithixo awuvala amamenemene kwindawo ye-employment. Sukhulula uvula imilenze Yesu nesithixo makungavuliwe makuvulu Yesu wasebenza. Even if there's no employment, Christ is well positioned. Kawayeka manqwene akufaseka kuba akanasithixo. Isiko siyesu wasebenza. Nditsho authority Yesu Kristu. Kanti sokubona yeke mama nto ijonge yami. Bafi yami. Ninomobo ngihleli phantsanizi. Listen very careful. Then people singing kwibandla lokugqibela, the last period phambi kokuYesu kunye, our period from 1844 until the trumpet sounds. Esibhakabhaka Yesu siphathina eLaodicea. Kuthiwa xa kuthethwa ngeLaodicea kuthiwa akubandi akushushu. Ufana noNtontobi Kempusi igama uJose ngasemva but ubheka phaa ozabe emva kwakho ucinga uzana nena kanti ubheka phaa. Ngamanye amazwi kuthiwa elabandla liphilwa ngamalungu ebandla angamenemene. Era eyakhe yanzima kwiChristendom. It's our period. No hili bayashumayela
uthi uyaprofeta kanti uyavumisa uma ewe uchaza iziso ezilumayo nekudwabisa uthi uyaprofita kanti yadla yegqirha uma irasiyo phiba ngabalele. This is what I said no songs. In our era, in our era, in the pool of pastors, on the Satan, but yes, put it up from the period, Utoliwa as the true witness. Even if we are victims of unfaithfulness, but Christ is faithful. Hallelujah.